mwatambulwa kumusanza kwesu gwalonko tuzumana na mulwendo lwesu akabuku ka Myezi kabuku kakalembwa pa am Chimamu mwiki yamana twakali kulanganya Cibalo 8 koti mubuzwa ukasuno tulalanganya Cibalo 9 ivwivwi Septemba kale muchisi cha butonga oyu mwezi bantu ngoba kali kulyoke hakumilimo yapo mwezi oyu upandulula kuti masamu onse ahyuka Mateo ahumba masamu hwititi kokakazwa hina eri ivwivwi bamwe bana basiya mulimo wakwako akuya kukwiha kuminzi imwe kuti bakane akusobana jisobano chimwi chisobanwa abana chino chindi chitwa kuti nkhanga kaye echi chisobano bana mumunzi uli onse baraswangana akupunganya mahu nkhabera atara mahu babika chikaye echi chikaye chitwa kuti nkhanga kaye abobo chisobano echi cho chitwa kuti nkhanga kaye eryo bamana kubika mahu alimwe akubika nkhanga lukaye atala bonse barakugama akutereka kuhumba mahu mahonto kuzwa kuchirwi cha mahu mane umwe mwana kalukaye gamuida ataraminwe oyu mwana wawidwa kakaye ako ulajala meso akwe kabera bonse benyina bakuyuba eryo ulabalangaula nawo wabona umwe bonse ulabayita kuti hyubulu eryo balayubuluka muchisobano eji muli himbo ncho bayimba ncheji nkanga kaye na bombe utikatire uyakweta manza mhula kumulonga eji chimbo jirayimbwa nyendo hinji nobahumba mahu mane umwi kakaye kakamuide jimwe chisobano ncho basobana bana banini chitwa kuti tandabale muchisobano eji bana bonse bakhala ansi alimwe akutandabika maulu apo bakara mu mulongo omwe kabera umwe wabo wanyamuka akuka makumbereri yabo kuti asoleke kuseha benyina akamboka kuti uyabubajata mu mazwi akutikanya kuti kubonwe mwana utiseke uwaseka kulu kwakwe kwari kutandabede gwahunganihigwa khambo tali muyumu ukutikaniigwa lwimbo ndobayimba lwitwa kuti tandabale ndolu yu nkokuti uyita b nkokuti bahuwa yu tandabale b oyaya yu gapukupuku galalantimba wagaga hunga mwendoma galinganga mujamba hungoyu yonse hichitika mwezi oyu wa hwihwi noziboya mukamambo atugole mponawa atukauswangane ali muhikibola mu Cibalo 10 mbubo